Yeffeɣ-d i tṣebḥit n wass n lexmis yiwen n lexbar yesseḥzanen d-yennan akken yewweḍ leɛfu Rebbi Mass Ɛli Ǧennadi, yettwassnen s leqdic-ines di ssinima deg yidles. Ɛli Ǧennadi, ad t-irḥem Rebbi, d yiwen n wudem deg yidles yettwassnen s waṭas n leqdicat, gar-asen yiwen usaru amezwaru iwumi isemma Mariage par annonce. Iseggasen-agi ineggura yettheggi akken ad d-yessufeɣ asaru nniḍen iwumi isemma Tuɣalin n lḥerma neɣ Dignité retrouvée. Sɛiɣ tlata les projets, sin d les films long métrage, yiwen neqqar-as Les pionniers de l'école algérienne, agi yebdan sɣaren asmi i d-newwi listiqlal en 62 63. Wayeḍ neqqar-as, wayeḍ c'est un feuilleton télévisé de huit épisodes, Dignité retrouvée, wagi d-weṣfeɣ amek ttɛicin ugdud n Lezzayer i tallit n listiɛmar de 1935 à 1965. Wagi c'est un feuilleton télévisé de huit épisodes, yerna yewwi-d troisième prix à l'échelle nationale, xaṭer c'est en participant au concours ay t-uriɣ. Lfilm wis sin, amezwaru qqareɣ Pionniers de l'école algérienne, wis sin, Faḍma n Sumer. Ɣef la Faḍma n Sumer, La vie de l'héroïne de Djurdjura. Yeɛni Akken diɣenni iqeddec akken ad d-issufeɣ ma drus tlata yedlisen iwumi isemma Mes mémoires, Entre hier et aujourd'hui, akk d Pionniers de l'école algérienne. Ɛli Ǧennadi yewwḍen leɛfu Rebbi 88 iseggasen di leɛmer-is, ad d-tili tenḍelt-is ass n lǧemɛa i tama n Tizi Raced, ɛla ḥsab akken ɣ-t-id-nnan. Belqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.